Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы аус зуеит сара, Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» азыҟаҵаҩ ҿыц дарҭеит. Ашьапылампыл азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда аҩбатәи аҭыԥ агеит Шәача атурнир аҿы. Атаитәи абокс аҿы аихьӡарақәа аазырԥшуа аспортсменцәа қәыԥшцәа ирызку анҵамҭа. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи иахьатәи ҳапрограммаҿы. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» анапхгара аӡбарала аклуб азыҟаҵаҩ хадас далырхит Мираб Кәакәасқьыр. Иазгәаҭатәуп 2010 шықәсазы Мираб Кәакәасқьыр иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа дшалкааз. Иара убасгьы 2012 шықәсазы ашьапылампылтә хәыҷтәы школ Аҟәатәи «Динамо» аҿы зыҟаҵаҩс аусура далагеит. Актәи азыҟаҵарақәа шымҩаԥысызи акомандаҿы иарбан ҿыцрақәоу ԥсахрақәоу иалагалахои ртәы Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ажьырныҳәа мза 31 рзы Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» зыҟаҵаҩ хадас дарҭеит Мираб Кәакәасқьыр. Азыҟаҵаҩ хада уажәнатә «Динамо» ахәмарыҩцәа Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат иазирхиоит, хә-пунктк рыла ишьақәгылоу аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Мираб Кәакәасқьыр излазгәеиҭаз ала, ашьапылампыл асцәа рыбжьара ковид чымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара маҷым. Иара ус шакәугьы, азыҟаҵарақәа еиԥҟьарада имҩаԥысуеит. Честно вам скажу, долго не противился, но и большого желания не имел, но всё-таки, когда команда нуждается, когда друзья просят, нужно всегда стоять рядом и помочь всем, чем ты можешь. Я лично такого плана человек, я, конечно, принял предложение. Ничего не буду менять. Единственная цель, которая будет поставлена перед командой, это создать добротную, бойцовскую, дружную команду, которая будет в лидерах абхазского чемпионата. Каждый день мы будем тренироваться, готовиться к чемпионату. Ну и, соответственно, начнётся чемпионат. То же самое, каждодневные тренировки. Просто бывает тренировка с нагрузками, бывает простая тренировка, бывает предыгровая. То есть будем менять, а так каждый день. Иахьазы Мираб Кәакәасқьыр иазыҟаиҵоит ҩ-командак. 2010 шықәсазы ашьапылампылтә клуб «Динамо» аиҭашьақәыргыларазы зыҟаҵаҩс ааԥхьара ирҭеит аклуб анапхгара. У нас очень дружеские отношения с Астамуром, со школьной скамьи вместе. И как бы пригласил попробовать. Ну вот я и пришёл, с тех дней я в Сухумском «Динамо». Взрослой командой я, в принципе, первый год. Тогда возглавил команду Олег Васильевич Далматов, знаменитый наш тренер. Я был у него помощником. Потом он уехал, отбыл по своим делам, свою команду какую-то принял. И тогда принято решение было, чтобы я возглавил команду на остаток чемпионата. Уи аамҭа инаркны иара аус рыдулара далагеит ашьапылампылтә командақәа ҩба. Урҭ қәрала 2001-и 2008-и шықәсқәа ирыҵаркуаз аспортсменцәа ракәын. Иара убри ашықәсан имҩаԥысуаз ашьапылампылтә чемпионат аҽалархәразы акоманда хада «Динамо» азыҟаҵаҩ хадас дарҭеит. Хара имгакәан иара напхгара зиҭоз аклуб Аԥсны ахраҿа иаиааиуеит. Уи ашьҭахь Мираб Кәакәасқьыр диасуеит уаанӡа напхгара зиҭоз, қәрала 2001 шықәса иаҵанакуаз «Динамо» акоманда ахәмарыҩцәа рахь. Иаарласынгьы дара Аԥсны иачемпионцәахоит. На данный момент около 16 человек. Просто сейчас у нас из-за пандемии многие заболели, многие отсутствуют, лечатся. Так что мы в полном объёме, дети, которые есть, ребята, они не могут приступить к тренировкам. Ну, подождём, пока те, кто есть, они будут готовиться. Ҳара дҳамаӡамызт азыҟаҵаҩ, ааигәа дҳарҭеит Мираб Константин-иԥа. Уи гәахәарыла дҳадаҳкылеит, ҳҽазыҟаҳҵоит Аԥсны ачемпионат. Аҽазыҟаҵарақәа есымҽны имҩаԥаҳгоит. Динамо азыҟаҵаҩ хада излаиҳәаз ала, акоманда аԥсахрақәа ҳәа акагьы алеигалом. Уажәазы иара хықәкыс имоуп ахәмарыҩцәа аиҩызареи аилибакаареи рыбжьаҵара. Иара убасгьы иааиуа ачемпионат аҿы аԥхьагылара роуртә еиԥш рзыҟаҵара. 24-тәи аӡынтәи аолимпиатә хәмаррақәа хацыркхеит Пекин жәабран 4 рзы, ихыркәшахоит амза 20 рзы. Уи официалла иарбазар рыцхә, аха амза 2 рзы аицлабрақәа рыхәҭак ирылагахьан. Аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны зынӡа 15 спортхкык аарԥшуп, уи иалахәуп 95 ҳәынҭқарра рҟынтә иреиӷьу аспортсменцәа. Адунеи зегьтәи антидопингтә маҵзура иҟанаҵаз асанкциақәа инарықәыршәаны, Урыстәылатәи аспортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ралархәра азин рымҭара азҵаара ишаарту иаанхоит. Убри азы еизго акоманда Урыстәыла аолимпиатә еилакы абираҟ иаҵагыланы иқәгылоит. Уи аилазаараҿы зынӡа 210-ҩык аспортсменцәа аарԥшуп. Аспортсменцәа рхыԥхьаӡара 4000-к рҟынӡа инаӡоит. Аӡынтәи ахәмаррақәа ирылахәыз иаҳа иацрымҵазар акгьы агрымхаӡеит. Наоборот, абри ахәмаррақәа дара рхыԥхьаӡарақәа иаҳа уажә фристайл ҳәа иҟоугьы ԥыхьа иаақәамыз уажә иаҳагьы иацлеит. 15, шԥасҳәари, ахәмаррақәа ыҟоуп, 15. 110 медал ршо. Ԥшьба-хәба дисциплина аҿыцқәа аларгалеит абыржәы сынтәа, абри аӡынтәи ахәмаррақәа иҟоу Пекин. Аха абни аҿыцқәа ауп, афристайл, шорт-трек, егьи ҳәа акы ҳа урҭ ҳарҿыми, уагь даара иӷәӷәоуп аурысқәа аспортсменцәа. Уахьгьы, егьырҭ, насгьы абри аҿыцқәа иаларҵаз аҟынтәи даарагьы, даарагьы иӷәӷәоуп. Уагь ибзиан ихәмаруеит уажәы аҳәса, амала аҳәса абри ахокеи аганахьала Канадеи Америкеи иӷәӷәоуп макьана. Арҭ аурысқәа уиаҟара иашьцылаӡам, аха урҭгьы хар рымаӡамкәа инеиԥҳәа сгәы иаанагоит уи аганахьала. 210-ҩык рҟынтәи 110-ҩык ахацәа ауп, 103 аҳәса ауп. Абарҭ инеиз ҳанахәаԥш, ани биатлон ҳәа изҿу, нас лыжный спорт аума, хоккеи аума, иаақәами иара иалкаан егьин, абарҭ зегь хәыҷык еиқәысԥхьаӡан саргьы абас апрогнозк ҟасҵан, ну, 30 рҟынӡа медал ргар ауеит. 30 рҟынӡа. Олимпиатә комитет Урыстәылатәи, уа уажәы Поздняков ҳәа иҟоу деиҳабуп, егьырҭ, нас иаадыруа ҳара ҳаҩызцәа ыҟоуп, агенеральный секретарь Олимпийского комитета егьи аакьыскьа ҳасны, значит, аиааира дуқәа жәгаат ҳәа ҳрыдныҳәаланы, ҳаргьы иҳалшоз ахәыҷала абас иныҳәаны иаарышьҭит убарҭ аспортсменцәа. Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Спорт адунеи», џьаргьы ииашәымган. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Шәача ақалақь ашьапылампылтә федерациа аӡынтәи ахраҿа захьӡыз атурнир аҿы. Ишәгәалаҳаршәоит аицлабра ишалахәыз 16 команда, урҭ рахьтә Аԥснытәиқәа ҩба, Гәдоуҭатәи Риҵеи ҳауниверситет акомандеи. Атурнир шымҩаԥысыз шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ажьырныҳәа мза 21 Шәача имҩаԥысыз ашьапылампылтә турнир иалахәын зынӡа 16 команда. Атурнир ахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи акомандақәа ҩба, уи Гәдоуҭатәи Риҵеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ркомандеи роуп. Аицлабра мҩаԥысуан ҩ-етапк рыла ишьақәгылаз иеилаԥсоу асистема ахархәарала. Актәи аетап иалахәын ԥшь-командак, аҩбатәи аетап плей-офф ахархәарала имҩаԥган. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда азыҟаҵаҩ хада Максим Никитски иҳәеит, ҳара хықәкыс иҳамаз 2005-тәи, 2006-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыласыҩцәа ралԥшаара акәын, ааԥынра имҩаԥысраны иҟоу Шәача ачемпионат ралархәразы ҳәа. Мы будем просто смотреть, в каких-то контрольных матчах за ними будем следить. Вот, опять же, каждый из нас тренер своей команды. Я как тренер «Динамо» буду, играя товарищеский матч, играю в первенстве Абхазии с этими клубами, с остальными, то есть там с Рица Гудаута, с Нарт, Афон. Вот, буду следить за этими ребятами, которые были вызваны. Ну или кто понравится, новые ребята, конечно, тоже для всех дорога открыта. То есть кто себя зарекомендует хорошо, вот в этом промежутке, вот в мартовский период, тот, скорее всего, получит приглашение на принятие участия в чемпионате Сочи. Агәыԥтә етап аихшьаалақәа рыла Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахәмарыҩцәеи Риҵа акомандеи ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит дара злахәыз агәыԥ аҿы. Анаҩс Шәача аӡынтәи ахраҿа агаразы аиндаҭлара рҽаладырхәит. Афинал аԥшьбарактәи ахәҭаҿы Гәдоуҭатәи Риҵа аицлабра иалшәеит. Ҳауниверситет акоманда ирылшеит афинал аҟынӡа анеира. Ажьырныҳәа 30 рзы афинал аҿы еицыхәмарит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акомандеи Шәачатәи Аланиеи. Иазгәаҭатәуп Аланиа акоманда Шәача ачемпионат актәи алигаҿы ишыхәмаруа. 3-1 ҳәа аԥшәмацәа ркоманда аиааира агеит. Абас ала, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда арыӡны амедал иаԥсахеит. Акцент был на 2006 год, ребят. Вот, поэтому хочу выделить, наверное, тоже, опять же, обидеть никого не хочется, но, наверное, всё-таки это Муртазин и Кварацхелия Адгур. Муртазин Динамо, Кварацхелия Нарт. То есть они, вот эти два мальчика, они провели на очень хорошем уровне и не стушевались, они первый раз принимали участие во взрослом футболе. Впервые провёл свой первый большой турнир со взрослыми игроками. Мне он очень понравился. Я, конечно, ждал себя большего, но тоже достаточно, ну, доволен своей игрой. Мог, конечно, больше показать, но для первого раза, думаю, нормально. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда Шәача атурнир аҽалархәразы ацхыраара рырҭеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда ажәылаҩ Саид Мурҭазин раԥхьаӡа акәны адуцәа рыбжьара Аԥсны анҭыҵ дықәгылеит. Ашьапылампыласҩы атурнир иалахәыз акоманда рыхә ҳаракны ишьеит. Но они были достаточно крепкие. Мы 1:0 вели, потом полностью отдали инициативу и три гола пропустили ненужных и проиграли. Вообще, там хорошая команда была, Сочи, молодёжка. К сожалению, мы с ними не встретились, но они были в другой группе, и мы были с другими соперниками и выиграли достаточно много матчей и проиграли тоже. Но в финале встретились с другой командой и проиграли. Ашьапылампыласыҩцәа ирзаԥҵаз аӡынтәи аԥсшьара мшқәа рнаҩс раԥхьатәи турнирхеит Шәача имҩаԥыргаз аицлабра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда аилазаара иалоу ашьапылампыласыҩцәа Аԥсны еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа рҿы ихәмаруа роуп. Уажәы ашьапылампыласыҩцәа рзыҟаҵарақәа ирыцҵоуп. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионати Шәача ачемпионати рҽазыҟарҵоит. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәыхааԥҳа, аспорт адунеи. Аԥсуа боксиорцәа еихьӡара бзиала иқәгылеит Урыстәыла абокс аветеранцәа ирызкыз иаарту атурнир аҿы. Уи мҩаԥысит ажьырныҳәа мза анҵәамҭазы Ессентуки. Аицлабра еизнагеит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә 400-ҩык аспортсменцәа. Араҟа абокс азы Бзыԥҭатәи ашкол ааӡамҭацәа ахьтәы медалқәа хԥеи араӡынки ранашьахеит. Дамир Хециа, аиашьцәа Алиаси Алмаси Ажьиа актәи аҭыԥқәа ргеит, аҩбатәи даԥсахеит Андреи Иобиӡе. Абоксиорцәа азыҟарҵоит Михаил Манукиани Геннади Оксаничи. Ҳтәылаҿы Атаитәи абокс аихьӡара бзиа змоу акәны иԥхьаӡоуп, иара рацәак ҵуам ҳарҿиара ҳанаиуз, аха убри аамҭа иалагӡаны ҳаспортсменцәа Аԥсны анҭыҵ ҟазарала иқәгылоит. Аԥсны Атаитәи абокс афедерациеи Урыстәылеи аимадара бзиа рыбжьоуп. Уи ҳбоксиорцәа алшара рнаҭоит иреиҳау аиндаҭларақәа рҿы ақәгылареи аизгарақәа рхысреи. Уажәы ишәыдаагалоит Атаитәи абокс аҿы ҟазарала иқәгылоу аԥеиԥш бзиа змоу ҳбоксиорцәа ирызку анҵамҭа. Шәахәаԥш, џьаргьы иашәымган. Атаитәи абокс Аԥсны ицәырҵижьҭеи рацәак ҵуам, аха убри аамҭа иалагӡаны ҳаспортсменцәа Урыстәыла аицлабрақәа жәпакы рҿы ҟазарала иқәгылахьеит. Аԥсны Атаитәи абокс афедерациа хадас дыҟоуп Гьаргь Победоносец ҳәа хьӡыс измоу ақәԥаратә клуб анапхгаҩы Ҭемраз Гергьедаа. Иахьазы Аԥсны аус зуа аа-клубк инарзынаԥшуеит, изныкымкәангьы ҳдырраҭарақәа рыҟны ҳарзааҭгылахьеит афедерациа аихьӡарақәа ртәы. Аха еснагь акомандаҟны иҟоуп аԥхьагылара аазырԥшуа аԥхьаҟатәи аԥеиԥш бзиа змоу аспортсменцәа. Урҭ дреиуоуп Давид Амаџьба. Абоксиор хышықәса рыҩнуҵаҟа Урыстәыла аиндаҭларақәа маҷымкәа дыриааихьеит. Ааигәагьы арԥыс Краснодар ахьӡала Урыстәыла еизго акоманда дахыԥхьаӡаланы Европа аԥхьахәаҿы ақәгыларазы алшарақәа ыҟан, аха иқәымҿиеит. Я пришёл, когда на тайский бокс, мне хватило месяц даже, 2 месяца, и всё. Я почувствовал, что, можно сказать, это моё, и я давай продвигать себя в этом спорте. Так. Я выигрывал город Анапу, выигрывал город Сочи, четыре раза выигрывал Краснодарский край, становился в призёры серебряный, вставал в призёрах ЦФО один раз, это получил я третье место, и второй раз, получается, серебряный призёр ЦФО стал. Потом я выступал в Нижнем Новгороде, Кубок Содружества, вот медаль. Это третье место. Это вот самый мой, как бы, самая моя почётная медаль пока что. Очень большие работы были проделаны вместе с этим бойцом. Был момент поражения, где была ошибка, недоработки. Мы эти доработки доработали, и сейчас мы идём только с победами. Давид даашьаӡом, еснагь ихы аус адиулоит, иаԥхьаҟа адунеи жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рҟынӡа анеира дазхәыцуеит. Иара убасгьы игәҭакқәа иреиуоуп еилаԥсоу аиндаҭларатә хкы UFC аҩаӡара аҟынӡа анаӡара. Получается, в апреле мы поехали тоже в Краснодар, Краснодарский край был. Я провёл там три боя. У меня была, знаете, как необычная травма ноги. Ну, можно сказать, это не травма, но очень болела нога левая, получается. И я хромой выходил на бой. Это был финальный бой. Соперник мой был почти ли не на голову выше меня, и я выходил с целью таким: этот бой надо выигрывать. Два боя, что зря выигрывал, что ли? И давай, первый раунд я отдал, и второй, третий я забрал. Соперник был тоже опытный, опытнее меня в два раза больше, чем я хожу на тайский бокс. И он был краснодарский, то есть у него дома я его выиграл. Если ты слышишь своих тренеров, своего угла или своего секунданта, это 20-30%, что победы, что ты выиграешь. В этом году хочу взять чемпионат мира, дай бог, если получится, конечно. Хочу стать чемпионом мира, попасть в какую-либо организацию и потом уже в UFC в дальнейшем планирую. Ираклий Костандиан 11 шықәса ихыҵуеит, ахатәаҩтәи абокс амаӡақәа шьҭикааит зынӡа дышқәыԥшыз. Азыҟаҵаҩ хада Ҭемраз Гергида излеиҳәаз ала, Ираклий аԥхьаҟа аԥеиԥш ду змоу спортсменхоит. Хышықәса рыҩныҵаҟа дызиааихьоу аицлабрақәа рацәоуп, нокаутлоуп еиҳарак дшаиааиуа. Хочется отметить это юного нашего, 10-11 лет, который боксирует в дисциплине фестиваля, это Ираклий Костандян. Он четыре раза подряд фестиваль выигрывает в Краснодарском крае и два раза удостоился лучшим бойцом этого же возраста, весовой категории. Ну, большие перспективы я вижу именно и в этом тоже бойце. Вот это я в Сочи выиграл, три боя когда было. Это я выиграл в этом, на Новом районе. Я боксировал с Гагринским, нокаутом выиграл в первом раунде. Кубок Георгия Победоносца. Это тоже на Новом районе я выиграл. Лучший боец. Это я выиграл в Краснодарском крае. Аҭаи боксиорцәа иаадырԥшуа ртехника иабзоураны изныкымкәа иреиӷьу ақәԥаҩцәа ҳәа иалыркаахьеит. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгоит ҳәа анраҳа, абоксиорцәа иранаршьахьоу аҳамҭақәа рыманы азал ахь иааит. Это мой был дебют, можно сказать, в 16-17. Я перешёл в 16-17 лет, это было в сентябре. Так получилось, что у меня была аллергия, 10 дней восстанавливался. Мне нельзя было потеть, мне нельзя было мочить всё тело. Ну, такой был период. И оставалось 9 либо 8 дней, мне надо было сгонять вес, мне надо было это, подготовиться физически, вообще кардионально тоже. Мне мама говорила: «Поедь, поедь, неважно, проиграешь, выиграешь, ты поедь. Я уверена в тебе, ты выиграешь», говорит. И я поехал, мне тогда, вот в августе, в конце августа, мне исполнилось день рождения, мне стало 16-17 лет. Мне стало 16 лет, я перешёл в категорию 16-17 лет. Провёл первый бой с краснодарским, выиграл его досрочно в первом раунде. За второй бой я попался с человеком, который занимался 12 лет тайским боксом. И я его выиграл. И вот меня наградили там лучшим бойцом. Ҭаитәи абокс афедерациа ахада Ҭемраз Гергида иҳәеит азал ахь иаԥхамыз иахҟьаны азыҟаҵарақәа шаанкылаз. Афедерациа ахаҭарнак Асҭамыр Герхелиа иабзоурала ари азҵаара ӡбахеит. Уажәы аспортсменцәа азал аҟны ҩ-сааҭк иадамзаргьы азыҟаҵара мҩаԥыргоит, рыбаҩ дырҵәуоит, анаҩс атехника аус адырулоит. Аринг аҟны ииасны аспаррингқәа еиҿыркаауеит. Внутри мы планируем, который мы не провели, Георгий Победоносец. В этом году мы должны были его провести, к сожалению, ну, в 2021. И мы хотим реализовать это в 2022 году, провести грандиозный турнир. И плюс у нас очень много предложений по профессиональным боям. Плюс ещё наших бойцов, как претендентов, туда начнут приглашать. Ҳазҭоу амза 8 рзы ҳбоксиорцәа Аладатәи афедералтә округ аҽалархәразы азыҟаҵарақәа ирҿуп. Ари атурнир алԥшааратә етапны иԥхьаӡоуп Урыстәыла ачемпионати аԥхьахә агареи рыҽрылархәразы. Анаҩс Урыстәыла амилаҭтә команда иалашәаз имоуп алшара адунеи Европеи рҿы ақәгылара. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аҭаитәи абокс афедерациа ахада Ҭемраз Гергида. Сухума едет семь человек, и с Гагринского района едут такое же количество, семь человек. То есть сборная команда из 14 человек. В данный момент у нас подготовка идёт, мы тренируемся упорно каждый день. То есть время тренировок мы увеличили, программу сборную увеличили. Ещё плюс мы распустили общую группу в связи с тем, что идёт большое распространение от омикрона. Те, кто щас готовится к соревнованиям, мы со всеми мерами, предосторожностями и так далее стараемся, чтоб они готовились, потому что мы не можем их распустить, они будут представлять нашу республику, и мы как-то стараемся их подготовить, иначе мы не сможем выступить там на соревнованиях. Таитәи абокс егьырҭ абокс ахкқәа ирыдаҳкылозар, еиҳа иуниверсалтәуп, иагьшәарҭоуп ааха аиуразы. Таитәи абокс зҽазыҟазҵо абокс ахкқәа, акикбоксинг, еилаԥсоу аиндаҭлара уҳәа зегьы ихы рылаирхәыр илшоит. Асида Саӷариаԥҳа, Арина Гәхаԥҳа, аспорт адунеи. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.